Voici comment lancer le nettoyage via l'application sur votre Xiaomi S40. Dans votre application Xiaomi Home, juste ici, vous avez le bouton « Démarrer le nettoyage ». Il suffit de Nettoyage. cliquer ici. Commencez pour créer rapidement une carte. Et comme vous pouvez l'entendre, Carte en cours de création. Ouvrez les portes des pièces à cartographier et rangez le sol en pause. l'aspirateur robot fonctionne. Merci d'avoir regardé. N'oubliez pas de laisser un like et à la prochaine.